Ya, salam sama Pak Haji duluan ya. Ya, Pak Haji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini sekarang. Apaan? Ini yang perlu kita pecahkan sekarang. Apaan KTP belum jadi kan? Ya, masa mau ngomong dia kata belum jadi? Lah juragan kagak mesen sama saya. Bukan kata mesen. Dia kan kupingnya juga kurang dengar. Nih, ini jadi gimana sekarang? Ini sekarang satu-satunya syarat kan. Kalau kata saya, tapi juga kalau juragan terima nih. Ya, beres deh pokoknya. Beres? Bagus deh. Emang makelar sama yang punya kadang-kadang mulutnya gedean makelar ya. Oh, jangan. Pakai nanti. Tadi Bang Haji ngomong, kalau nggak ini batal. Belum tentu Pak Imran yang ngomong begitu. Loh, masa saya bisa aja? Itu atas perintah dia. Kata-kata dia sama saya. Kan perlu saya sampaikan sama Pak Amir. Ya. Pak Haji, udah, Mak. Asbak. Ya. Yang ngerokok. Pak Haji ngerokok? Enggak. Emang Pak Haji kagak ngerokok? Oh, tahu penyakit kalau gitu. Pak Haji nggak ngerokok juga itu asbak, biarin lah di situ nganggur. Silakan airnya Pak Haji. Udah lama Pak Haji nih. Lama juga. Lama. Jadi Pak Haji rapi. Jadi. Alhamdulillah. Ini kan RT kan. Iya deh. Pak Amir pokoknya duitnya banyak aja. Minum. Iya. Silakan Pak, silakan. Pokoknya saya mau doain siapa lu supaya jadi rapi, supaya dunungan saya jangan sampai kebanyakan bingung-bingung terus. Kalau tanah jadi Pak Amir duitnya banyak, kan saya juga punya rezeki. Seolah-olah datangnya dari Pak Amir, ya kan? Iya, tapi semuanya dari Allah. Iya, tapi saya kan penyebab. Iya Pak Amir. Iya. Bisa dibereskan ini? Oh, bisa insya Allah. Amin. Iya. Iya. Abang, Gan. Emang KTP-nya udah jadi kan? Belum perasaan. Jangan miring. Apa? Belum jadi. Kayak burung goa. Mau KTP beres, mau surat keluarga beres, mau semuanya beres. Percaya sama Amir Aspal. Saya sih percaya aja, tapi ini kan ratusan juta Pak Amir. Bang, ya kan? Ratusan juta, miliaran tidak pernah mundur. Jadi kalau pembayaran tanah Pak Amir sampai ratusan juta, KTP nggak ada, kartu keluarga nggak ada, ini nggak mungkin orang mau beli, kan begitu kira-kira. Ini kebanyakan ngomong makelar sih, udah kata ada. Jangan musar dong. Musar kagak, gedek malah. Bilang ada. Nggak, kalau namanya cari rezeki kan kudu begitu, Pak Amir. Ya kan? Mau minum deh. Tuh. Nah, ngomong-ngomong nih, saya ada acara lain, Pak Amir. Gua tuh banyak nikahin orang. Bukan, emang saya penghulu. Nggak kelar terus ngider. Ada lagi kawan yang mau minta. Oh iya. Udah mau kemana ini? Saya mau ngurusin yang di sana. Udah mau, dah. Saya baru naruh dandang. Masa kayak? Enggak, dandang saya taruh aja. Airnya? Lah kagak, saya taruh, saya bawa kemari cemong apa dandang mah. Kali gue pulang berkat dandang. Ini rumah nunggu permisi aja. Ya, maaf aja nih, Pak Amir ya. Iya. Ya, salam Pak Haji duluan ya. Ya, Pak Haji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini sekarang. Apaan? Ini yang perlu kita pecahkan sekarang. Apaan KTP belum jadi kan? Ya, masa mau ngomong dia kata belum jadi? Lah juragan kagak mesen sama saya. Bukan kata mesen. Dia kan kupingnya juga kurang dengar. Nih, ini jadi gimana sekarang? Ini sekarang satu-satunya syarat kan. Kalau kata saya, tapi juga kalau juragan terima nih. Juragan harus, dia sebagaimana mungkin harus ke kantor kelurahan kan. Susah, nyari penjual banyak kan, kalau nyari pembeli susah. Gue gedek ke kelurahan, gue gedek ke orang kelurahan. Kan begini, kita tuh biar sekalipun kita benci ke kelurahan, kan itu kelurahan kita, nggak ada lagi. Lah kelurahan atu-atunya digedekin lah, juragan nggak punya kantor kelurahan, sama juga nggak punya kampung. Lah mendingan juga ke sono. Lah bagaimana sekarang mau kagak mau dah, biarin yang mau dikit juga berangkat ke sono. Gengsi gue. Gengsi aja, gengsi, mendingan gempor. Sekarang juga ngina gue. Bukannya ngina kan lah, kalau kita sekarang juragan umpamanya kantor kelurahan kagak mau. Sekampung ini kantor kelurahan cuma satu. Lu jadi malah deg gue. Iya. Sekarang ini lu panggil aja si Mali. Mali. Mali suruh kemari. Oh. Kalau dia mare, lu bujuk ya. Ansip sama si yang mau datang kemari bukan? Bentar. Bodong habis tahu kan tadi. Dia ngomong balik kesel. Bujukin. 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 Dia sebarang mungkin harus dia kemari. Iya. Nanti dia kemari lu ngapain? Udah urusan gua dah. Saya ngelaporin ke sono. Bodong, Tompel, lu suruh sono. Sama Bapak Mir mau dimaki-maki lagi. Tobat ya kemari. Jangan dimaki-maki lagi dong. Tidak kemari gua nggak bisa jual tanah. Oh jadi suruh kita suruh kemari maksudnya supaya mau berurusan. Kalau gue pikir-pikir, KTP emang penting. Lah, kan KTP mah sama juga SIM. Itu sama juga SIM kan? SIM nggak begitu, nggak penting kalau buat gue yang nggak bisa nyetir. Lah, gua sundung juga kan pakai SIM kan mah. Gua sundung. Ini maksud saya begini, kalau KTP mah kan yang paling penting. Juragan umpamanya kepaduk di mana-mana mati, telepuk, buat mati. Juragan, dilihat, ya? KTP dilihat di mana nih? Siapa apa Amir? Orang ngomong nganterinnya gampang. Diperiksa di jalan yang ditanya KTP. KTP. Mau kawin dilihat. KTP. Enggak, Pak Amir masih mau kawin aja umur berapa? Belum tentu umur udah tua gak dikawinin, tapi KTP penting. Gini jangan. Sekantor kelurahan nih. Iya. Biarin dah pokoknya tebel-tebel dikit yang penting. Amir mah pula lagi sampai saya Pak RT juga nggak dihargain sama Pak Amir. Saya nggak Pak RT? Karena orang itu lain pendapatnya. Wujuh. Lo ngomongnya yang kenceng dong. Itu mah mulut gue udah bersoek. Bagaimana Pak RT tuh kalau pendapat Pak RT saya bicara begitu? Masuk nggak kira-kira pada akal Pak RT? Teh? Dari tadi Bodong udah ngomong. Saya bicara bagaimana tuh mengenai soal Pak Amir tuh kalau begitu? Memang dong, sekarang-sekarang ini mah kita harus ini juga emang, ya enggak? Apa tuh? Ya soalnya kan kita menghadapi pemilu. Memang itu pembayaran tanah juga memang belum ada dulu. Ya mengenai soal itu mah Pak RT bagaimana saluran airnya? Airnya lancar ya sawah kita banjir gitu kan. Ya barangkali nanti habis pemilu juga rame lagi. Apalagi kalau udah panen. Waduh. Ini pasti itu aja yang udah dikasih 50% itu pembelian tanah situ tuh ditunda dulu. Ini soal Pak Amir nih kepercayaan cuma sama Mali, karena Mali sering dibagi duit sama Pak Amir. Benar. Wah, ini pasti Mali sudah ada main sama Pak Amir. Itu. Ada sebulan mah kali belum ada kemasukan pisan ya? Bukan itu. Mali. Mau nih Pak Amir gimana? Akrabnya sama Mali aja dia. Itu tuh Mali dapat hadiah dari Pak Amir. Sama orang lain nggak dipercaya. Apalagi sama saya berdua nih. Pak Amir? Iya. Ngapa? Sama kita orang nggak dipercaya. Selainnya dari Mali. Jadi Mali tuh sering dapat duit dari Pak Amir. Gitu kira-kira. Mali ngapa? Mali? Dapat duit dari Pak Amir, bujuk. Dapat duit dari Pak Amir, makanya saya kesel. Pak Amir suka membagi duit Mali. Begitu. Tuh. Duit tuh. Biasa. Udah, kelarin dah KTP gua nih duitnya sekian. Dibekap sama si Mali. Mali suka dibagi. Dibagi. Sama Pak Amir. Sama Pak Amir. Duitnya duit apa? Duit KTP. Ya ilah KTP. Udah jadi juga masih ditahan itu sama Mali, nggak diurusin. Oh, si Mali. Iya. Oh begitu, Mali. Makanya Pak Amir, makanya KTP gua mana, KTP gua mana. Terus sekarang Mali yang mana? Ya nggak tahu, dia udah ketakutan dia. Ayah Pak RT, dia tadi kan komandan. Harusnya nggak boleh begitu. Lihat belakang ada nggak? Tuh, saya kalau bukan nama Pak RT saya nggak kasih tahu. Mantu apalagi sih ngempanin bininya, mertuanya, bakal dia sendiri jalannya begitu aja. Nggak ada Pak RT. Nggak bisa cukup dia. Halo? Kalau nggak bisa cukup dia. Siapa? Di kopi Roger di kopi. Halo. Bu. Betul, kantor kelurahan Kampung Bengek. Mali udah punya gonoan. Walkie talkie. Hei, mau ngobrol sama Pak RT? Jaya, diam-diam apa? Lu nggak mau apa-apa sih? Mau ngobrol sama Pak RT? Ada. Kenapa? Woi, jangan dong. Jangan, dia nggak mau. Lah Mali gila ya tengah jalan ya. Buat Loli udah punya toke-toke. Walkie talkie. Toke-toke, toke-toke. Mari, mari. Sama Pak Lurah. Ayo dong. Kayaknya Pak Lurah agak terlambat tuh pada datangnya. Bukan bisa. Mau Pak RT? Ada nih, gue lagi ngobrol sama teman-teman di kelurahan nih. Oke. Pada khawatir kayak radio. Ada tamu, ada yang ngomong. Lah, itu Sama. Kira siap.